Goeiemiddag julle. Ek glo julle het 'n geseënde naweek gehad. Lekker gerus. Die weer was goed. Ons het water gekry, genade water uit God se hand. Vandag wil ek net gou met julle noem. Iets wat baie kosbaar is ook, is God se goedheid en guns. Psalm 23 vers 6 in die 53 vertaling sê, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Die 83 vertaling sê, goedheid en liefde. 2020 vertaling sê, goedheid en getroue liefde. Baie kosbaar, nie? Die goedheid en guns of troue liefde van God wat nooit wyk nie, en waarin die gelowige hom of haar koester, is bekende begrippe wat dikwels in die Bybel voorkom. Voorbeeld in Numeri 14 vers 19, Nehemia 13 vers 22, en daar's baie verse, julle, baie. Wanneer God se guns op ons as sy kinders rus, verander dinge rondom ons. Dit kan mense se harte verander, sodat hulle ons goedgesind is en aan ons goed doen. Exodus, Daniël, Handelinge, daar's baie versies julle. Maar die goeie nuus is wel, God kom selfs mense wat nog nie in hom glo nie, se harte aanraak, sodat hulle sy kinders goedgesind is en aan hulle goed doen. God is goed, en sy goedheid duur lewenslank, sy guns rus op al sy kinders. God se guns verander harte. Ek het gaan kyk in die konkordansie, guns het byvoorbeeld 45 verse. Goedheid 10. Goederentierenheid 84 verse. Dis baie. As ek hulle elke ene gaan ontleed, gaan ons nogal lankie was. Maar ek wil 'n liedjie wat julle almal ken, gou net so vinnig met julle deel. The goodness of God. Ons almal ken hom, glo ek. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I'm able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest nights you were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I've lived in the goodness of God. Goedheid en guns vir elkeen van julle. Geseënde week word julle toegebid, en mag julle 'n goeie nagrus hê. Mooi dag. Bye bye.